муннукта Попов, Тоҥ маһа тостубаттар Айсен Семенов. тутар күүстээх уохтаах мадьыны мастан тыһытыгар Россия үс төгүллээх призера, Россия спордун маастара Айсен Семенов Өлөөнө Өлүөлэ Хапсаҕайга Петр Алексеев бирииһигэр республика чемпионатын призера, Манчаары бастакы абсолютая Владимир Андросов бирииһигэр республика үргэтин чемпиона Айсен Семенов көх мундук өлөөн уонна Хаҥаластан кыһыл мундуктан Дьөгүөр Попов иккиэн үстүү кыайыылаахтар, икки батарыылаахтар. Подзултамжин Александр Алексеев. Александр атах оонньуутугар Хакайрын спортун маастара. Аҕалар Иван Саприин эккитоголлаах призера. Семенова Оо, дьахарын отор кэбистэ. Дьэр Александр охтон да хотторбут. Хапсаайга биири бэлиэтии көрдүм. Көҥүл тустууга видеолар һин үксүгэр хаама сылдьар буолаллар. Биһиги кэлэн тохтоон турбаттар. Хапсаайга хоммойоҕуйан кэлэн биири турунан бэйэлэр онно биһиги тураллар. Мастер спорта международного класса Монгольской Республики Тамжин Бацун. Призер чемпионата мира среди молодежи 23 года, чемпион, призер чемпионата Азии 2016 года. Дьэ Николай Николаев кытта ааттар ханаатын эл 95 кило 33 чемпионы тураатын былдьаһыр. Аҥарыллаллар тоҕуһун кэлинэ ветераннар уон алта буол хаалаабыттарыгар биир боруонсаҕа үс буолан хаала сылдьалларын. Максим Ушкулев Ленискэй, Христофор Христофоров Таатта ыҥырыллаллар. Биир кыайбыты Азия континенын чемпиона Үөһэ Бүлүүттэн Федор Данилов кэтээн олорор. Дьөрө дьөрө хайа Хапсыыры кыайда Хабалас.